Waonese wananyao wa Komoro, bali wa Ngazidja. Wa Mbadjini wahondana pvanu, randzi ulawo wazee wa Mbadjini, rambao manotables, randzi nde dhwamana wa ele bavu ilo nge pvanu ngamumwonao, préfet du Sud-Est ikao ye notable wadjau, randzi nde mawakala wazalwa harumwa le djera ilo, rambao madéputés, ano wana walimu, waheze fani mbali na mbali ngwao pvanu. E wadja warende wa Mbadjini. Wadja wamdjulizeni ya hukaya e Mbadjini yo ndradji kabisa, hama nde ze ntsi zahe Ngazidja. Amma nguli yadja ile ya hukaya ye Mbadjini yo ndradji, hana ze ntsi zo mfukare zahe Ngazidja. Sha ye Ngazidja iyo, sha ye Mbadjini iyo, ho uradji wahayo, ihana madhwamana, ihana walimu wa utrende, ihana maimamu. Haukaya Mtrume alayhi swalatu wassalamu akaurisomesha, haramba ukaya he fasiri ya Kikomori ya Kingazidja, hamba ukaya: إذا كنتم ثلاثة فآمر واحد منكم. Eka mdji hundru wandru wararu mbapvi hanu, na mtsunguwe mdzima yake amiri wahanyu yake shefu ya mtrendeni. Yo fasiri ya ukaya kao wararu, heni mdru wadja harumwa elimu yahe, no unagandza wahe, no ukabaila wahahe, nzo nvu zahahe, ngapvadjo uka msadjadja. Enge edhwamana ya Kimbadjini, o uradji wahe Mbadjini, sha wo tsi wandru wa msadjadja, wahane madhwamana wako uwatrendeya. Wandru ikaya weka waoneha harumwa e Ngazidja, na mikontsi mbali na mbali. E Ngazidja hau ye Komori yo utosha ka kweli la nde Mbadjini. Ese wandru walongo warongoleya. Enge ha mkabala wa kinotabilité, eka ngari uswarifu ho uradji wa Mbadjini wahatru, sha ngamdjuwa uwa Ngazidja ze ntsa na ntsa mliyo, ya uka Mwinyi wa Abdala, eyamba Mngu, pvatsu Mbadjini ripvesheya, uwo nde uri wakili. Ebo wandru wazee walo watsanganya pvanu lelo, harumwa ye Hôtel Héritage, wa Kimbadjini, wadja pvanu, ho urumwa wa she itswa sha Mbadjini, sha Ngazidja Mwinyi wa Abdala, ha wakili mze wahatru, Alhadji Misdwahi Swalihi, harumwa entsi ya Mbadjini, domba, eka ngarifasiri ha uradji, wadungwa no wananya mafani hana, na hahe, wadunga yao. Yo fasiri wa Ngazidja ya ukaya, pvatsi mdru ngutalazuzu harumwa radio, hau journal, itsokao yontsi, hamba wa Mbadjini wala pvala kwatsurikaza ndrabo, eba Mbadjini kapvatsi wandru wasaya, ngawe sha Mbadjini kona msadjadja wa imamu, tsimwambiani Mwinyi Abdala, ya wakili wa pvanu na Hadji Musdwahi. Wabali ya udjaba. Ewa dja wafa udja ndzima ha ndzima. Ngazidjo udja ndzima ha ndzima. Hauka e Mbadjini ntsi ya amani. E Mbadjini kalaziri. E Mbadjini kefwaria. Sha wo wandru wa wastwa, wa sharia, wa amani. Ikayao wakaurongowa, wamba heni yaza, eni alola mdzadze, uwo ndo mbaba. Ebe nge ngwadjo wamwambieni ya ukaya, eza djiri, tarehi fulani, mahalani fulani, ye Mbadjini itsipvazwa nguo mbi, itsitsulwa ye nguo, itsirendwa tsi hindru, ba wo tsi mwendo wahao, ne Mbadjini kaidja djapvo, neka mwono mwana Mbadjini, wana Mbadjini watukufu wo wendji, wo wendji kabisa, sha ngwadjo wambe ukana, kwadja mruma Kimbadjini, hauka inge zindro dja za Kimbadjini, mwasi urongolelo wo tsi nde yadjorumwa, she yadjorumwa Alhadji Musdwahi nde wa wakili. Eka Hadji Musdwahi nge mwali ya uhafu, ndo mwasi yadjohenda. Ebe neka mwono mdru amba ha wakili wa Mbadjini, ha wakili wa Fumbuni, ye Fumbuni kedjadiha, ketsi mbwade, na sho nsha itswa sha Mbadjini sha Ngazidja. Wa Mbadjini kwadja faraha, kwatsi wa wale, enge raha karidja ruma wandru, sha ngwadjo utalazuzu wazambe ha uradji, yo nde mana kuka mdru anisa ze kalima zangu, ha ukaribisa ye mtukufu Ngazidja, yazalwa harumwa e Mbadjini, hana itsahidi, bwana Djangani, udjulani ho Mrwabili, udjulani ho ha Djangani. Bwana Mrwabili, tafadhwali, urenge ze mikro zinu utalazuzu. Na mumnike zo. Natso ima hunu. Ah, no, no, no. Kwani ze mikro. Nadje hunu, bo. Natso hunu. Ba ze pia, kana usho. Kana usho déplacer. Ndehi, mesa yo kana uka mle, kahimi yapvo. So, na so hima. Ahi. Wazima attention. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بعزة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Wahe Mbadjini, Masambanga, wahudhuria pvanu. Watrangazadji ikao mhudhuria pvanu ili mdje mrishiliye trengwe djitukufu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwezi watukufu, ulawana ne mada ikao ndo nishiya pvanu, rikao udja rimunishiyeni hukaya kabla wakati ya ze kampani za kaendelea ndo kausingania sheheri sha uraisi, basi haini kandida yenda harumwa mimbari yetsamba amani. Pvanu utopwe manywa tsikapvukane makati ya. Mwenyezi Mungu yende tsunguwa hata hawaswilisha mwananyasi Koloneli Azali Assoumani, amhantsi ndo raisi wa daula. Iho tsi ndo handza hahe, tsi ndo handza mbaba hahe na mdzadze hahe, tsi ho handza wandru wakaumvoti, sha ho handza ha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Baada yapvo, e mwananyasi Koloneli Azali Assoumani hapvirilia hata ndziani e amani yahe ntsi inu. Ngwipvirilio. Neno wananya mshangiri. Eriwaswili ya daraja hama nda inu, ngamdjo redjei nitekeleze suala ikao like muhimu. Ukaya, ngapvo suala tse ile ikao lurongolwa nadi shirki. Efasiri ya shirki, heli mimi naelewa, tsi nde kamba Mwenyezi Mungu ye mundru, hau ye mkudu, hau kamba rusamba udjuwa mo. Se fasiri ya shirki, nde kauhara izo Mungu yafanya. Uwo Mwenyezi Mungu yamtsunguwa, eka uharaya. E mwananyasi mwasi hazamba pvanu kingazidja ukaya, eni alola mdzadze, yendo mbaba. Apvo ngerika udja pvanu. Rimwambieni nyi waishilizi mrishiliyao. Nanyi mriwonao. Ukaya rika udja rimwambieni ukaya entsi ya Mbadjini ngo harumwa amani. Ngwaombao amani. Odjumwa izo e mwongozi wa daula azitaradjamu zitandziani azipvirilia. Ridjomba haini mwananyasi ulo harumwa e Komori, hau ulo harumwa e Ngazidja, hau ulo harumwa e Mbadjini, yakentsi yalindiye haukaya hata wakati wa eze siasa, yadjambe siasa hahe, yafanye siasa hahe. Sha djo mombani uka haina mndru ikao nguriombeo ridje harumwa msadjadja na baya, hau riaritiye harumwa mushkili wa mbamagano mwi, ridjo mombe imani yahe irudi, irudi. Hauka hindri, kapvatsi ntsi idjo udjo ndjia harumwa e Komori, eka entsi ngiyo harumwa mabaya na umani na tabu. Wange, wananyasi wadjitekeleza hele dzina la Kimbadjini, uka wakahudja, wafanya ndrongo fulani, au wambe ndrongo fulani, au warende ndrongo fulani, ha dzina la Mbadjini. Hakika wowo wa Mbadjini. Wowo wa Mbadjini, sha kwadjali wakili, haukaya entsi ya Mbadjini randzi aswili hata udjo ona leo, kaidja paro ndjie harumwa problème za tabu. Hauka leo wafanye mabamagano, hau watie giri, hau watie tabu, hau shida, ili entsi ndjie harumwa mharubati. Randzi se mwa mecheke hata udjo waswili pvanu, kazidja paro ndjia harumwa e bavu ya Mbadjini. Sisi sontsi amri, pvahe Mwenyezi Mungu harikaye e hikima yahahe, ne subira yahahe, ne ze faida zahahe. Apvo ngezo radjomba, hususwatan ndo wananyasi ikao ngwao pvondze. Ikao ngariyeyo twamaa hatru. Ya uka ngwendao wadje, wawaheze nyumba ndjema ridjo enshi. Wafanye ze mila zahatru rienshi. Watsina daliye hutia mharubati harumwa entsi. Ba Mnyezi Mngu kana wasamihi, Mnyezi Mngu kana wakalia radhi, Mnyezi Mngu kana udjiwani wo. Rimwambieni uka entsi ya Mbadjini makati yanu. Ngarishukuria Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, hulawana no uongozi wa mwananyasi Colonel Azali Assoumani. Haukaya, rienshi maha mindji harimwa tabu na hidza. Harimwa tabu na shahidza isho kwezi watukufu, rikari hundru moteri ye bavu ya Mbadjini mwakaurumisha wakati wa Colonel Azali Assoumani. حفظهم الله من شر ذلك. Randzi yapvo moteri yo udja wende uvuka wadja mbandrazi hata e mwananyasi Colonel Azali Assoumani haredjei. Auredjeza. Yapvo, si wandru wa Mbadjini nge lazimu rishukuriye Mnyezi Mngu yadjo rizidisha. Ndo nini mwambieni ukaya, wandru kwadjo ibwana ndrongo ndjema. Wandru kwadjo ibwana ndrongo ndjema. Hauka ngamwone makati yanu, pvatsilwa ndziani mwenje wa djuwa, wale Mbadjini. Apvo ngodjo wale Ngazidja ika mkwapveti. Apvo, eka karidja fanya ra shukuriya Mnyezi Mngu ye neema iyo, subhanallah min sharri dhalika, keta sawari rihundrane na taabu, Mngu ngudjo ripvani. Apvo ngezo rikandza rimwambieni kwezi bo Ngazidja. Rikandza rimwambieni kwezi bo Mbadjini. Uka sisi wa Mbadjini, karidjaruma mndru yende yambe nayi, hau yarende nayi, hau yawakile Mbadjini, hau tia msadjadja harumwa entsi. Entsi yahatru ngiyo harumwa amani, ngaromba uhise amani. Ndo nini shelezi ukaya, eka mwanadamu hapaswa ye marungo, e madokteri uyahunganya. Eka hanguo mndru, e madokteri uhunganya. Eka hanguo mwono, e madokteri uhunganya. Sha eka hapvashe hitswa, kapvana dala. Apvo nge she hitswa sha Mbadjini kashidjapvuha, kashidjo homo pvuha. Mnyezi Mngu yarinike kheri, ho djalali wahe Mungu. Ndo nini mwambieni uka yewe, yewe, maha mengo mfukare kefu wabwe. Maha mengo mfukare kefu wabwe, hauka eka ye maha mengo mfukare kefu wabwe, ewa maha 15 ndjo ka mabare tsindo. Ridjo mwombani, haina ulo na fikira ikao ngendo dingoni nezi zilio. Yana ne shetwani dingo ehi. Be ntsi inu ile mwana matabu, ile mwana mabaya, ile mwana msadjadja. Eka leo ngo ibiwa na mwananyaho fulani ikao hahundru daraja, wo Mngu ndiye amnika. Sha wo tsi mbaba hahe, tsi mdzadze hahe. Ye dhwamana iyo Mnyezi Mngu ndiye amnika, kulindi, be kahumbiwa, Mnyezi Mngu hudjaaliya, ngodjo ihundra. Neka utsaha isingani zangu, badi mkadjarwa rusinganie. Engeri lo isinganie, hatsuhamba mdzadze miswa itsongea. E mdzadze miswa yengera rasinganie badjo wa ina ngono ze watoto mashababi wana mpuwao. Nde kudratillah. Nge kwezi watukufu. Ngariombao wananyasi wadjiruhusu ha urumia le dzina lahe Mbadjini ha ndrongo mbi. Wana le shetwani dungo hi, be ntsi ibaki. Ngarandzo nende usoni. Émergence ya tula ndziani, itsamba ifuzu, ha miharubati. Na mkeradhi rombe Mnyezi Mngu. Ze azima izo ziwaswili ha salama, entsi inu idjo basa uka dingo hi bango dingo rilemewa. Watukufu, ngarishukuriya Mnyezi Mngu na Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, na huomba Mnyezi Mngu ye bavu ya Mbadjini, ike wandru mwengoni mwa wandru wa ushukuriya neema, Mnyezi Mngu yadjo wazidisha, watsike wandru wa ukufuru, radjunda adhabu, وما على الرسول إلا البلاغ المبين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wazalendo, rimwoneshani ya uraji ya ukaya ye Mbadjini ngiyo pvanu. Heli ya ukaya ye Mbadjini yo miva mili mihu, ngeidje doza ya zemba wantutu, yapvo si hamba ngongwe na itsahili. Nge ngongwe ngiyo pvanu, ngamzidjuwao, Hauka mze wangu Said Mwinyi, no wananya, wawakili e mwana hawo, Docteur Ahmed Said Abdallah nge pvanu, kuwa Ngazidja, baada mze Said Mwinyi ahudhuria no wananya, ashighala warijuliza zo si wa Mbadjini, wamba yaruma mwana apvo hende. Enge kwezi, mawakala matukufu ikao nganyi pvanu. Ngarudungao mada ha mada, ridunge notable mze Ali Ibesi. Baada ridungu Hadji Djangani, harumwa itahidi, ngarudungao mze Ali Ibesi, notable Mbadjini, harumwa ye Pimba, falyatafadhal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا بالإسلام والإيمان، والصلاة والسلام رحمة للعالمين. Kwezi watukufu, ngamtsaho samaha kabla rahana dhukuru le tengo linu namna halo. Wangu walo pvanu wendji washanga uka mi mdjeni harumwa le tengo linu, hauka ngwe sindja paro kabla. Sha pvanu mi tsi mdjeni wa halo, hauka mi wandru wazi wahangu, udjwa utrende, wadja warambie zila wanao, leo ribahatisha ngasi pvanu. Kwezi mze wahangu, mze Hadji Mistwa, bwana préfet, madéputé wahatru, watukufu notabilité ikao ndo mwahudhurishiwa pvanu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamwando ngamtsaho samaha ya pvili, hauka haina mdzima nasi ngurambo heli ledjili djao, eka tsene mwando tsizi yao barakatu, izo nde zitabu za hoye makatelo nao. Almuradi mtsina korone kakwa wenze kena uparorisi, insha Allah. Mahadisi yakao hambwa pvanu yontsi pia, riyashiya rikahwelewa baada ya ridja pvanu. Apvo lazima riyarenge ho ukweli wahao ne sabu zahao. Hamwando ye suala Mbadjini, ba iyo nde idjo akhirisha wakati ndjo kaure salamu. Sha tsikandza nambe uka si wa Mbadjini, rikaudja pvanu, ridjere hadi ikao ndo ya viramba ya Mbadjini, ya Mbadjini waifanya. Sha karidjaka hudja riyambe ike ya Mbadjini bahi, sha ike yahe she isiwa sha Ngazidja, nane sha Mwali, nane sha Ndzuwani, ahubahatisha ukaya, eka ze ntsi izo ngizo na balbal. Ne wahandri kao, wahandru rakaza uso, na izo ratrendera yo na olelo, eka pvandjia balbala harumwa entsi inu, tsi sharti Mbadjini bahi sha ndo harumwa emasiwa yontsi pia, rili hasara si wa Ngazidja. Haukaya kwezi, ngapvo mze wahatru yakaurongoa, hamba ukaya kayiri huona rahana hambiwa. Sontsi pia ngariwonao, ngariishiyao. Entsi yahatru inu yontsi ndziro haku haku, haukaya ngaritawao, ngariharao izo Mwenyezi Mungu yahamba, hauka Mwenyezi Mungu hamba ukaya, haina pvahanu wandru waliyo ngapvo imamu. Nani udjwamba kapvatsi imamu ngamdjo pvira hau rakifu, mongoni mwa usiku Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hakaunda ho miraji, rishiya mufti hakauzamba, halafu hamba ile omsihiri wa Baitil Makadasi, ze maiti zahe emitrume yapvira, wadjusiwa, pvakana malaika, wontsi pia wakautsahuziwa ka ye imamu ndo. Jibrailu hamrishiwa mba Muhammad swallallahu alayhi wa sallam, iyo ntsi ya mwando. Kapvatsi mndru yakahuyengwa, yaona taabu hunu duniani hata yazidi Muhammad swallallahu alayhi wa sallam. Sha wakahumuyenga wakati yakana ezi. Sho wakati yaka shababi, ye ndo muaminifu harumwa Maka. Hata hakazwa Muhammad Al-Amin, hauka ye muaminifu wakati ula. Sho wakati yahundra ezi, yapvo Mwenyezi Mungu yamnika uwakili wahahe, pvwa wandru ngwamrema hao, ngwandzo wamwe hata wamtowa mdji zo ndrongo mzidjuwao. Bahi esuala iyo iredjei Komori. Hauka Komori, eka ngarifanyao ze taratibu za uhundra ezi, si usontsi pia si ukaba mudjari kama habari randze mndru. Baho wakati rawaswilisho mndru pvahanu sitsoka uha sontsi pia rikama adui wa. Yapvo rehara izo Mungu yafanya. Ngapvo suala ya pvili, Haina mdzima ndasi ulo Komori, wakati yalo harumwa yezi, bahi ye uka mndru wa daula. Yo urehemu raisi, hamshukuriya, hashukuriya haina ndrongoo itsoka wontsi piya. Sho wakati ikao ndo yaroha, yatolwa hazini, yetsoka pvondzisiwa. Ze ndrongoo izo ngazidanganya wontsi hatru. Wakati ngapvo wendji rawaona watrende pvanu, waka maraisi, waka maguverneri, waka madepite, waka djau, wontsi piya waka udjo midjini, na ufanya mabundjiliyo, weshukuriye raisi haku haku. Raisi mwema dja, warusa ndrongoo zindji. Haini yaroha ngutsuka pvondzisiyo, yapvo iyo renga usisi wasaya, sha tsi ndo watiti, sha ndami, sha tsi ndo wazee, ngarenga ukaya, apvo ngapvo mna hadisi tsuwo, wandru wahana madjini, ya mulidi, wadungo rema mulidi, bahi ya mndru kaini mtsotsa hafanya umhunu ukazibana. Rikao harumwa ntsi, pvaka ufanyiha voti zindji, ntsina ukumbuha ha ndzima ndzima. Wanadamu wanu piya waka pvamwedja wazifanya. Ze voti zihisa, sontsi piya ridi rikauha. Nasi nde rafanya, rapanga sharia, rapanga djau, rapanga djau. Ngamziyo nredjee suala Mbadjini kwezi baya ngamwishiliye le djili djau. Suala ya pvira Mbadjini. Hapvaha ukweli mnaka uyusa pvala, ndjuwe eza pvira Mbadjini hundri. Tsika utsisa pvala hakika. Halafu ngaritsongo ndo siri ze habari zinu, pva wandru wado imu eza pvira Mbadjini hindri. Eza pvira Mbadjini ndrongoo hindri. Ye Mbadjini warende, ilazimu zamba. Ah, tsiziya. Kwezi, esuala pvira Mbadjini. Sontsi piya ngaridjuwao, ye hekima irudi ndjili ya ukana ntsodasa. Sontsi piya ngaridjuwao. Sha ni mkeradhi kwezi, nyi wa Mbadjini. Ne suala ikao ndo yapvira, ri yapvira nayi ratswelewa, ratsukubali, apvo rika hudja rihane osoni mwe Ngazidja, rende radjibakiye ho dahoni hatru, rishiliane ho dahoni hatru. Sha karidjaka hudja riyambe Ngazidja, e Ngazidja wadje waridjiliye, wadjuwe izo rafanya. Mana we sawa yake hatru, rihane uka she itrendwa shinu tsi sha hatru, sha wandru washifanya, karidja waruma, wala karidja kubali izo hamba. Kwezi. Mtsu kamili haku haku, ngamshukuriyo, bwana raisi, ne sirikali yahahe, na hushukuriya le tengo djitukufu ikao ngilo pvanu, na huomba Mwenyezi Mungu adjaaliye, rienshi entsi yenshi ya amani, na mwishiliano, na bahati ndjema, na marafiki mendji haku haku. Mwenyezi Mungu yaribuliye misaada harumwa entsi inu, Mungu yaritolee nkono, yarinike khairi, yatowe shari, yarinike khairi, ridjuwe uka, uhaina mndru ulo harumwa entsi, yazalwa harumwa entsi inu ye Mkomori, ye uliyo harumwa daula lelo ye Mkomori, ye yaka djana ye Mkomori, ye udjoka hudja maudu ye Mkomori. Iyo nde kiswa rakandza nitekeleze pvanu, hufanya mukhtaswar, nzie hadisi yapvo, ngarishukuru na humbeshana marahaba, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam. Hama nele radunga Hadji Ali Messi, ikao wakala wahe ledjera la Pimba, Mbadjini, ikantsi ha komini ndraru, le komini ya Itahidi, le komini ya Pimba, le komini ya Dombe. Enge apvaha, ngaridjo udunga mdzima, mongoni mwe masapanga wa entsi ya Mbadjini, yapvuha harumwa ye komini ya Itahidi, bwana Hitler, yadje yaronese ezahe fikira. Tafadhali. Notable Mbadjini Djihadi, ha dzina la Hitler. Tsuko danganya wandru wa mso. Wandru wendji, wendji, wendji. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kwezi, ho utukufu wahe le tengwe la hudhuria pvanu leo, ho utukufu wahe préfet wahatru wa bavu, ho utukufu wahe député wa bavu wahatru, ne madéputé wananya, ho utukufu wa mze wahatru, mze Mustwahi, yadja yawakili wananya mafanaye, ya ukaya pvanu Mbadjini kamili ngiyo pvanu, ho utukufu wahe notabilité ya Mbadjini jumla iliyo pvanu, marahaba mendji, mendji, marahaba. Kabla tsitende tsire salamu, kabla ukaza salamu ya utsena. Ndo ukaya eza ripara pvanu, rangu ho wakati ye Ngazidja waishiya ukaya ye Mbadjini undjiliana, watsodjuwa neze fikira zahawo. Hauka ye Mbadjini kedja paro undjiliana, yakantsi pvahanu yamba fikira mbi. Neni mndru yapvuhe Mbadjini yalawa na fikira mbi, wazaliwa Mbadjini, sha yetsi Mbadjini. Apvo ngeyi, hauka ye Mbadjini, ngapvo mndru yambwa Usufidi Djoni, haka hurongowa, hamba ye nyawo mwidja, sewo mwidja, nehenabwe. Basi, wa Mbadjini, wambiwa le kalima ilo, walizingara hata hapvaha ngwawendo nalo. Si nyawo mwidja, sewo mwidja. Hauka kwezi. Lelo Mbadjini kedja djo hadali. Kedja kantsi hadali. Hauka ye Mbadjini yadjo alo heya la ya itsahili. Rielewa préfet yapvo, ye préfet woye ulingi. Nana rangu ye préfet wo hakantsi kamdja ishiya nkodo ye Mbadjini. Hauka ye mndru wa amani. Apvo nge kwezi. Lelo kandja djo kiriri hadali, si wa Mbadjini. Hauka ze mfaida zahe daula iliyo hapvaha inu, si wa Mbadjini ngarizionao. Hauka ye pare, hata nge wasili ye Mbadjini, ngwe Hambu ngayendao. Izo nzo faida za ntsi. Omwenje wa pvanu, wisa utilwa ho mdjini Fumbuni, ngodjo henia ye Mbadjini kamili ne Ngazidja. Apvo nge kandja djo kiriri leo wandru wadje walihadaye, waliswalitishe na ibutala, alipuliliye isho raona. Kandja kubali. Apvo nge Mbadjini kamili ngiyo pvanu. Rika udja rimdjuzeni nyi Ngazidja, ukaya kamwishiya hali yahe Mbadjini, wandru subuti mwamba izo ndrabo. Eka pvadja mndru, hende mie, harumwa redio, hende hamba ye Mbadjini, ye Mbadjini ngiyo djau, ngiyo djau, wandru wamba izo ndrabo, ba ye Mbadjini, kedja paro nda kinyume na ndrongo ndjema. Sha ye Mbadjini, ze ndrongo zahawo, wohwandza ndrongo ndjema. Hauka wo nde mdzadze wahe Ngazidja, apvo nge kapvana mdzadze, yalela hawo adui, sha mdzadze yehulela ndro. Apvo nge kwezi. Leo ngasi pvanu, ngarimdjuzao nyi wa Ngazidja. Uka haina mndru, udje nda radio, hende hamba ye Mbadjini, hau wandru, wadjo hula mahala, wadja wamba si wa Mbadjini, ridja ritriye msadjadja, mtsizi kubali ba izo ndrabo, ndrongoo izo kazidja paro fanyishe Mbadjini. Apvo nge ngarimdjuzao ni kwezi, wa Ngazidja, ukaya ye mwananyasi, Koloneli Azali Assoumani, karidja mtsilili ya rimzingara he mihono yo mili, hata ho wakati opvahanu pvahahe, pvadjo ukaza pvahanu, apvo nge kwezi, izo nzo habari raka udja rimwoneseni, sha eza hambwa pvanu zitosha, eza hambwa zambwa, rangu ho wakati mwaisha ka ngapvo bundjilio lahe Mbadjini, wao waka udja wadjinabihi, wadjishelezana ze akili, watsisumbilwa, wala karina uparo sumbilwa, hata ho wakati ye Mbadjini idjo uhuwa, yapvo kedja paro kantiti. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kantsi, kantsi, ritimize, ribaya. Assalamu alaikum. Kantsi da kutsoni. Kwezi ndo kaya. Mi nde préfet wahe Mbadjini Est, ani midji 26. Ngami wakili e sirikali yatawaliwa ni Président Azali Assoumani. Apvo ina sirikali djo kangu yapvo tsena reka ya mbwani, apvo ngwao harumwa ze amri zahe e représentant wahe État. Wa Mbadjini wadja wafanye e point de presse inu, wanilalika en tant que dhwamana wahe le bavu. Djeni djuwe zidjo kahamba. Pvangu ni amine zo pvangu djo kahamba yahe sirikali, harumwa muda ukao Azali Assoumani yalone ze faida ukao sisi wa Mbadjini rizihundrao. Ridjo kauli rizihundre. Na washelezeza tsena wananyasi ukao ndo walo pvondze, wadjekana mwasuli hawo hunu. Hena mna waliwa djoka warantsi ntsi, wawasuli hunu ngwadjo dola ntrende ha unyungu. Aka entsi yahatru ngiyo na madhwamana. Harumwa le bavu lahatru la Mbadjini, ngapvo madhwamana walo harumwa État, na le directeur de cabinet wahe raisi wahe daula, Youssouf Ahamada Belou. Wena ndrongoo yadjo uzamba harumwa Mbadjini, za maendeleo yahe Mbadjini lazima rizipvahare. Aka izo wanikwa ne raisi wahe daula. Apvo ngapvo tsikandza nambe dje, tsikandza nambe kana harumwa ze acquis sociaux, ani neze ndrongoo zafanyishiha, ne zidjo kofanyishiha. Apvo ngapvo ndziya yasanisiwa ya Moroni Fumbuni. Yapvo ngapvo djoka uka ndziya yasa tsena ya Mtsangadjwa Dimani jusqu'à Fumbuni. Izo tsi tabiri. Yapvo ngapvo na pvanu na mshile mwelewe surtout nyi mlo pvondze. Ya ukana kapvatsi ndrongoo djoka nganyizo ya mwandzo mdje mfanye ndrongoo hunu, eka kapvatsi mwendje. Omwendje nguwo ngari, omwendje nguwo djokaya 24 heures sur 24, harumwa mezi miraru pvanu ndena mezi mine. Zo nde ze juhudi za raisi wa daula, na pvwaka ngasina mwananyasi tsena nge harumwa ze grande décision. Yapvo ngamdjo rini mwambieni tsena ukana omwendje wa djuwa unu, le djuwa, le dzaha, ipvurengo le dzaha litani walifanya mwendje, apvo ngilo djindji harumwa mabavu yahatru. Sha waono kana, président waono kana ngupveshe idaisho harumwa Mbadjini. Opvo ngeye, msona mdru Mbadjini. Awe mdru djoka utsaha tante yarenge le dzina la Mbadjini ambe ngodali uze, ya utsaha yatre mdafana harumwa supizi hata iwaswili harumwa Mbadjini, emdru wona redjuwe iso djoka urele ba, kana retsofanya hama Cameroun. Parce que Cameroun wakati ahe poke Ahmed Abdallah, wakana ma mercenaires, wakaudo uyaruma hunu, basi osuke ma mercenaires wala wende Cameroun, e population uyo itsodjuwa iwana ne ma mercenaires, we ma mercenaires warenge ze vedettes watawani zao. Ma mercenaires wao wabaka wati, sha ngapvandzo pvapangwa wana ma mercenaires wa Ngazidja, wa ma Comoriens. Wado préparer ze lamini. Na utia midafana warongwe, wado sécurité yatre mihono. Iyo na mshile mdjokana. Eka ri sisi rinikwa amri ya ukana ridjibu ze ndrongoo izo ho Komori, Ndzuwani ho Komori. Pvanu mrongoo ya mwe Mbadjini sha na wa mamwezi fanyishao, makosa maya fanyishao, ya wandru walo pvondze. Na mimi mwandzo nambe wandru walo pvondze, kana leo djukala tsi sindanu yahe. O Komori yatsame kudjo Farantsa, yadje dwa maguru mwa wandru wadje waitsahe hunu. Na adje, na wadje. Be kamdja, ngamdjo dja hairi, ika mdja hairi ngaridjo mrengana hairi. Mdja harumwa mabavu ya hanyu. Na mi tsidjo handza wananyasi wa Mbadjini. Ukawo, wao ngwadjulihani hawo, watsiriya wo udja. Na mdje, sha na mdje amani mratsi yambe kana, ba ngapvo tsuwona mwisha ba kana hari ya waswili hata Dar es Salaam. Juzi ya hefete, ya ukana hari pvala ngulindo kana, omdafana ngwadjo ka undjia, ese ladja arenge vitete au meli, yadje haraka, yadje yanombe wa waziri. Na mtawe, zitabiri ba, kapvana fanya sirikali, harumwa meli tsena. C'est fini la récréation. Opvange iyo razero mabiyeni. Na ridunge ze neema zinu. Ukawo. Ze neema zinu za ukawo. Zahe umwenje. Zahe ze ndziya. Ukawo ze ndziya umwenje unu. Na mtsudjuwa kana. Wa Hambu. Wanu ndo mdru kamwono Mbadjini wira Hambu. Opvange na mtsudjuwa kana. Eze roho ndjema za Hambu. Ula mwenje ukawo, uwa, ridjo ka utame harumwa mezi miraru mine, wodjo waswili hata mwe Hambu udwa ena usiku. Apvo tsikandza nimwambiyeni sena ukana, e sirikali wiyo, irengeza, ya ukana ngapvwadjo koka jumba lahe sécurisation ya heze ajali zo kanga zidjiriwo. Ani iyo ndawo nukosefu, wasa walisome matériel. Apvo nge harozo rimwambiyeni, na mwishiliye bwalisa. Mshezo rambao, ba mimi ngamambo ndrongoo za siasa, za hele bavu lahatru. Na mke makini nyi manotable wa Mbadjini. Ba kapvatsi mdru yo shinda muhuzeni. Hela ndo makana, ngapvo wenda hata Ntsudjini, wari wendo wadjile Uzaleni. Anu wadjile Tangani. E Ntsudjini wendo wadjile Tangani, hasibabu ndrongoo hindri. Mna mdru wandzo wa, yambe kuko président. Na ikadja votewa, yende yarenge kapu dja wanadamu, ya watoto, yende yadosa li drapeau. Bahi lazima ye sécurité, icercle omdji. Apvo nge yo tsi ndrongoo ya ukana leo, mdru wake mdru, udjo ka ngena akili, yarume ntsi, namna ukawo, harumwa zitabu ukawo si wasara zona. Ila rusa saidie wandru kana na mwende mwadjuwa wandru zanyu habari. Tsi nde heli iyo. Leo inu Ntsudjini kwadja kaumana na Salimani, hama ndo usiku wakaumana nao. Engazidja wadjuwa. Leo tsi nde usiku, tsi nde wakati Mufti Akbar Mungu namrehemu. Yakaunda relo leo inu wandru wa Mwinyi Baraka. Engazidja wadjuwa wala wa Ntsudjini. Na mwambe ze ndrongoo izo mtsiriye. Nyi wakazidja mwende mla wa Ntsudjini, o Ntsudjini wamba karidja waruma. Apvo nge leo inu. Ntsudjini ngome, yo hama Fumbuni ngome, sha na mkopia namna ukawo sisi wa Fumbuni, ridungo djibaliya. Hauka ngapvo yaka urongowa, harumwa point de presse yaka urongowa, harumwa Ntsudjini juzi, tsi suive ngwambo hindri, e mdru uwo. E mdru uwo ngwambo kana, sisi wandru watsidje harumwa ye, o mdji wahatru, nele bavu lahatru wadja rutile mshadjadja. Eka ke mabana sede larifu. Ngwando watsahe wando uswaliti wandru, wadje wafanye hila hunu. Nende Fumbuni. Basi sede larifu kana bala wandru wadje wa Fumbuni. Akasi wa Fumbuni kana kubali. Zo pesa ngo la mwendini. Basi iyo nde objectif yahatru eka uri pvanu, rika udja pvanu. Ridje rimwambiyeni. Nyi wangazidja nyi makomori, ya ukana o, e Mbadjini, ya heze komini zo ndraru. Wa udingoni, ne raisi wahe daula, Azali Assoumani, ze ndjema zifanyao wazipveshele marahaba, adinga djo zipveshele marahaba kati, eze inauguration, eze ndrongoo za, razivumbwa izo, zifanyishao. Kama mna urongo zisina namzo nimvurise wasa. Ndo ukaya, Fumbuni, ngapvo coopérative yaho walozi wafanya hazi baharini. Wandisa wasi Fumbuni wawasaidia. Wawaha mna nyumba mtoto elinu. Sha, e sirikali. Basi mwananyasi Youssouf Ahmed Belou, directeur de cabinet. Basi yeye habalia, président wadja ka uvisite, wende wambie Banque Mondiale, wa débloquer 29 millions. Pvanu samba pvanu, e chef de chantier hazi ngefanyihao. Hapvo ze mfi izo zoka ngaziuziwao, waliso ziuza, wanu déjà waliso ziuza. Kilo rali 450, ne président waha ishama isho, ewe coopérative uswenge pvanu. Upara wali mshinda. Hapvo iyo wahandza, entsi yahatru, yende usoni. Hapvo nge na mtafadhali. Ya ukana leo inu, si kapvatsi mndru yadja pvala yadje mndru. Wala sisi wasaya, ngasina mazeza, hamba ze ngwa mali zinu. Aka mimi uzamba mina 19 ans, amo ya ferinu. Hapvo nge ena ndrongo kawo, kaidjoka hatwari, lazima rezidjuwa, rongozo wananyasi kana na mtahadhari, ndrongo hama nizo zirendedje. Hapvo nge, haukaza kifu. Haukaza kifu, ngamrisho marahaba, wenyi unika, wenyi wa Mbadjini unilalika, aka mi udjuwa kana, e Mbadjini, ze kumini zo ndraru, wo unandza, aka mana ndo yapvo sibabu ndawo, aka ntsu warenda nayi, pvakwenye poro nenda nayi, hapvo nge marahaba mendji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.